أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saki su lusud-lusud sa tian kanu agama Islam, a si Arby Israel, a manduba nu gensan chapter kanu tudtulan. Nia tudtulan na tudtulan kani Hafsa a wata babay ni Umar, a nasuwatan sekanin nu Allahu Ta'ala. Aden isa a gay na pidtalu nu malaikat a si Jibril kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makipantag kani Hafsa. Si Hafsa a sangat i katulanged nin a babay a bala agama, bala sambayang, endu muman su ulan-ulan nu Ramadan na pebpuasa sekanin. Nia pidtalu nu malaikat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nia ba i dait a babay a magkaluma nengka taman sa mauli a gay. Si Hafsa na wata ni Umar Faruq, a pakiwata nu bantug a sahaba a mana si Uthman bin Maz'un, bapa nin sia tumampal kani ama nin nu si Zaid bin Khattab, Abdullah bin Umar. Si Hafsa na tidtu a matulanged, nakabpun sa pamilya a mapia, dala na pagidsan nin nia tabia na su Aisha radhiyallahu anha, a kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa katulanged, endu sekanin i naumbal a upaman kanu madakel a mapia kanu manga taw sia kanu sakup ni Umar bin Khattab. Si Hafsa na sempu na pamilya a mawalaw, mategel i kambunua nin kaatus sa kuntra. Si Umar bin Khattab na bantug sa kateglan pantag sa kawalaw sa kuntra. Nakapila lagun na si Hafsa i naumbal a upaman nu manga bapa nin, manga babu nin, taman kanu manga lukes nin a nagpa-convert sa Islam. Guna su bagiseg den su lagun, su umul ni Hafsa na inipakawing sekanin kani Khanis bin Lutafa Ash-Shami. Si Khanis mambu na nalitiala kanu panduan ni Abu Bakar Siddiq sa mag-Islam sekanin. Guna su kinamapia su talaguy nu dalpa taman sa nia napagitung ni Khanis endu si Hafsa, na lu silan pankalben sa Al-Madinah, lu sa kanu walay ni Rafa bin Abdul Muntir bilang bisita. Su kanu bagu a talaguy nu uyag-uyag nilan sia sa Madinah, na si Hafsa mambu na nia nin penggalebeken na belangag sa ayatan sia pun sa Qur'an, taman sa inumbalan nin sa mapia a mana. Si Khanis mambu na bagiseg bun i katawan nin sia kanu pantag sa kambunua sia sa kanjihad, sa apia ngin i gay a makauma su kuntra na riparadu sekanin. Aden isa a gay a balita a nakauma pun kanu Quraysh sa Makkah na peraparadu su langun nu manga Muslim ka ibagawa ataw ka pagimatayen su langun nu manga Muslim sia sa Al-Madinah, a nia gaunutan na si Abu Jahil. Su langun nu manga Muslim a naginugut kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dala manga sinapang nin, endu dala gakan nilan nia tabia na ig bu, endu nia nilan bu pamagel na kanu salig kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu si Khanis bin Lutafa, Umar Faruq, endu su manga bapa nin, ni Hafsa sia kani ama nin, endu kani ina nin, taman kanu manga wata magali nin, nakaped kanu entu ba a grupu. Nauma den ba su gay a pakadtalabuka su dua timan a grupu, mana su grupu ni Khanis endu su grupu ni Abu Jahil. Su kalimu nu Allahu Ta'ala taman kanu baninindeg kanu entu ba a kinambunua na madakel i minatay a mapulu nu kuntra. Nia kinambunua ni Khanis na natagu sa history sabap ku kabagel a paginugut kanu Allahu Ta'ala na tinumaban silan uged na madakel mambu i pali ni Khanis. Napia ged i ginawa ni Hafsa guna nin makineg i tinumaban su kaluma nin. Guna su kuana na namagayas matia si Hafsa sa ayatan sia sa Qur'an, mana su Surah Al-Anfal. Nia ba a surah naka-relate sa pantag sa kambunua. Sabap kanu nia ba ayatan na ebpun kanu Allahu Ta'ala, ininggay nin a bagel kanu entain i nalitiala kanu Allahu Ta'ala. Na nia ba i kinagkapia-pia na ginawa ni Hafsa. Pinagamutan ni Hafsa si kaluma nin uged da bun ka minatay bun si Khanis. Nakineg nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su entu a nanggula taman sa sekanin bun i nagimam sa kinadsambayang kani Khanis, kanu kinalebeng lun sia kanu ubay nu bapa ni Hafsa. Si Hafsa na nalaid uged i ginawa nin uged sabap kanu palitiala nin kanu Allahu Ta'ala, na makin nin iniped su oras nin sia sa kapedsambayang na naumanan su palitiala nin kanu Allahu Ta'ala. Sa umul a naka-21, nalidu i ginawa ni ama nin, kailay nin si Hafsa ku natala nu wata nin. Su dalem nu manga lidu na ginawa nin na dala sekanin imbagu, makin nin pan inilutan i kinapagama nin taman ku kadsabar nin sabap ku palitiala nin endu salig nin kanu Allahu Ta'ala. Nakalpas su nanggula, makin mindesisyun si Omar Faruq, ama ni Hafsa, guna matay si Ruqayya a wata nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa makin pedtampungan si Hafsa endu si Usman, kagina magidsan silan dua a nabalu. Guna su napasad su manga gay-gay ni Ruqayya, tupan ka midtalu, sinumpatan nin si ama ni Hafsa sa bagitungan nin kun panun. Sangat a nalidu i ginawa ni ama ni Hafsa sabap sa nanggula nin. Nia nin bu ipegkamut kanu lidu na ginawa nin na sabar, kadsambayang endu kapangagi sa Qur'an, uged na su lidu na ginawa sabap kanu nanggula na tagapeda na uyag-uyag nin den. Guna makapagitung sa madidalem si Omar Faruq, na pibbawangan nin si Uthman bin Affan a minatay bun i kaluma nin a si Ruqayya a wata nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sa inibitiala ni Omar sa ipegkaluma nin i wata nin a si Hafsa kani Uthman, kagina bagidsan bun silan a nabalu, uged na nia i sinumpat ni Uthman na pagitungan nin pan. Pibbawangan ni Omar menem si Abu Bakar Siddiq, ka pidtalu nin i kahanda nin na ipegkaluma nin i wata nin a si Hafsa, na dala bun kiug si Abu Bakar. Sangat a nalidu i ginawa ni Omar sa sabap sa dala kaayun ni Uthman silan kani Abu Bakar. Taman sa pibbawangan ni Omar su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka napanutol nin i nanggula nin. Na minggemen-gemen su Nabi sallallahu alaihi wasallam sa nia nin pidtalu na dili nin lidun i ginawa nin ka aden pan mas mapia kani Uthman a mama a mas makadait kani Hafsa, na maitu bun si Uthman aden bun labi a makadait salkanin a liu kani Hafsa. Napia i ginawa ni Omar Faruq sa nakinakineg nin sa kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uged na nia nin napagitung na entain guna a mama i makadait kani Hafsa. Guna su nakapila gay na inipakawing nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kani Uthman i wata nin a si Umm Kulthum, endu pinangaluma nin si Hafsa. Kanu entu ba a timpu na si Aisha endu si Sauda radhiyallahu anhuma na tagapeda den kanu ludep a walay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guna su pegkanat den si Hafsa kanu walay nilan sa ya nin atag, lemu den sekanin kanu walay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tinawag sekanin ni ama nin a si Omar Faruq sa pinanunutuman sekanin ni ama nin sa dili nin a benal idsenggaya su kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a si Aisha radhiyallahu anha, a napayag a ipegkalimu ged nu Rasulullah kanu manga kaluma nin sabap kanu kaungangan nin endu kapia a manga ukit nin a babay. Minatay si Hafsa sa lagu na ika-41 Hijrah sa ya nin umul na 59 years old, sa ya nin timpu a kinapatay na pebpuasa bun sekanin. Su kinadsambayang kanu kinalebeng lun na ya lun nangunan atawa ka nakapananggit na su gobernador nu Al-Madinah a si Marwan bin Al-Hakam, endu si Abu Hurairah, endu si Abu Sa'id Khudri a tagapeda ged nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ped bun kanu kinasapwat kanu mayat nin lu sa Jannatul Baqi, apeg mambu su dua kataw a manga suled nin a mama a si Abdullah bin Umar endu si Asim bin Umar, na silan bun i minatad lun sia kanu lupa. Kanu lupa, ludep den nu lebengan nin. Si Salim bin Abdullah, Abdurrahman bin Abdullah, endu si Hamzah bin Abdullah, su langun nu manga wata nu Abdullah bin Umar, na timalabuk bun mambu kanu kinalebeng kani Hafsa. Nalalayun su badtuan kani Hafsa sa nabantug sa matidtu a babay, balasimba, endu balapuasa. Nabantug sa kategel na mangag kanu paramanan nu Allahu Ta'ala mana su Qur'an, a nabantug a mapia a babay. U sia bu ba taman, wa shukran kanu langun a nakikineg kanu nia ba a tudtulan.